Ve yine bir pazar günü. Mağazadayız. Bağcılar'dayım. O kadar güzel yağmur yağıyor ki. Yani kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor belli değil. Yani tabii ki yağmur yağıyor ama böyle kar yağıyor gibi çok tatlı bir şey var dışarıda. O kadar güzel yani. İnsan böyle saatlerce yağmurun altında yürümek istiyor. Tabii çalışıyoruz. Sırılsıklam olacağın için bunu yapma çok şansım yok. Ama hakikaten değerli. İnsandaki bütün negatif enerjiyi alır. Tabii ki negatif enerjiyi aldığı zaman ertesi gün tekrar enerjiyle yükleniyorsun tabii. Etrafta o kadar çok negatif şeyler var ki.